Edakitos apapulai nu iwadikaita aŋurian kec esisianakinak luko ibuga Gulu kesi lairata mam alomar atukoto epukor atam na iyarete erasi 9 olapa lopelo kitoni ne ejenun apugan ebe ejenete kesi science. So if you get this month, next month you miss salary. If all other science based profession come from science teachers, how comes that they don't put us among the category of scientists? Kotoma atukoto kec ipudasi kesi apugan ke President Yoweri Museveni aswam ibore lope aikeun ejare kec. We are not going to class, we are not going to teach science subjects, we are not going to go for practical. This is not just for Acholi region, it is all over. That the government should tell us what is happening. We have very many grievances, but this is one of the many. Kotupitete nu atukoto kec enyamete kope kwana kesi eropit lo isirigin 900,000 toni emilion 1 keda 200 ilap ibore abalas kesi ebe ejai kiropit kec yen kesi eukorete apesen nu ilonin. Because it is very hard for your child to be staying home because the child has been sent away from school because of tuition, and then you go to school that you're going to teach other children of other parents. That is very painful, because when we do that, we don't perform. We are not begging to be categorized as scientists. We are scientists by our training. Auriak ice kesi mam eyalamasi ebe mam apugan epudakit akiro nu asioman. I don't have any problem with them doing it because government of these days listen best through strikes. If they are going to lay down their tools, yeah, we the parents, we are going to have the pinch because, you know, we have been down in the COVID-19 and teachers are laying down their tools. Yeah, it will affect us. In fact, they should begin from the lower primary up to the level of university if possible. Kwape mwalimu lo isisianakin akiro nu kolo arabunat history, William Opejito, ŋesi ekoto iyata iropito kec kere. Give you an example, our Minister of Finance, he did arts. If he has done science, let him prove. But he is the one going to pay these teachers with their increment. And that is very, very unfair. How soon will they end the strike? And that effect will work against the country. I would like to advise the teachers that please sympathize with the parents and the situation as such. The economic level is so harsh that even in your own house, right now as I sit, I have something pinching me. So don't add to the suffering of the parents. Ipudasi imwalimun atenun apugan na ekorokoro aswamisinei arabunat public service aipelun kiŋa aiticakin kes akiro nu elimitere ebe etapar isirigin kec lu abetor eyasia iropito kec eswam ace aswamisinei. That our money, which was meant to enhance our salary, has been diverted. And the Ministry of Public Service has not come out publicly to refute this, the so-called rumors they are talking about. Okaru 2017, kotoma apejo na esisianakinak kore apugan Entebbe, President Yoweri Museveni ŋesi abu ikisumun ebe katipet noi aponioti aiyat iropito imwalimun luka science. Deluxe Emmy Alomu, Joseph Omagor, TV East, Oibuga Gulu.